Rośnie kilkadziesiąt gatunków drzew. Wśród drzew iglastych w naszych lasach występują sosna, świerkiodło i modrzew. Lasy złożone z drzew iglastych nazywamy borami. Rosną zwykłe na ubogich glebach. Sosna zazwyczaj igły i szyszka. Sosna zazwyczaj rośnie nawet na najubogszych, piaszczystych glebach z tego powodu. Często sadzono ją w dużych skupiskach, które z biegiem lat